À 17 ans, la jeune fille était connue pour son intelligence vive, sa bouche tranchante comme une lame et son regard franc. Fille unique d'un ancien chef de canton, elle avait grandi dans une maison calme, entourée d'interdits silencieux et de traditions que personne ne remettait en question. Pourtant, ce jour-là, alors qu'elle écoutait son père annoncer officiellement ses fiançailles, un étrange frisson lui parcourut l'échine. « Tu ne dis rien ?» demanda sa mère, remarquant le regard distant de sa fille. « C'est qui, l'heureux élu ?» rétorqua Halimatou, les bras croisés. « Un bon garçon » répondit son père. « Le fils de la famille Kanta. Ils ont de bonnes terres. Ils sauront prendre soin de toi. » Halimatou ne répondit pas. Elle se leva lentement, ramassa sa natte et s'éloigna sans un mot. Ce silence-là, dans sa bouche, valait plus qu'un long discours. Quelques heures plus tard, alors que la nuit tombait sur le village, Halimatou se rendit chez son amie Awa, une jeune veuve qui vivait seule depuis la disparition de sa sœur, Binta, 3 ans auparavant. Elles s'installèrent au bord du puits, là où personne n'écoutait jamais. « Tu sais ce que ça veut dire, n'est-ce pas ?» chuchota Awa en lui versant de l'eau fraîche sur les mains. « Que je vais me marier ?» répondit Halimatou avec un sourire amer. « Que tu vas disparaître. Comme Binta, comme Kadi, comme tous les autres. La veille du mariage. » Toujours la veille. Halimatou la fixa. « Tu crois que c'est vrai cette histoire? Qu'elles ont été enlevées par des esprits? Je ne sais pas, Halima, mais je sais que ma sœur n'est jamais revenue et qu'on a retrouvé sa sandale au pied du grand fromager. Tu sais ce que ce genre de détail signifie, ici. » Le silence tomba entre elles, aussi épais que l'humidité de la nuit. Puis Halimatou souffla lentement. « Je ne vais pas fuir. Je veux comprendre. Je veux voir ce qui se cache derrière tout ça. » Le lendemain, les préparatifs commencèrent. On lava les calebasses, on suspendit les tissus blancs, et les femmes âgées s'installèrent sur les bancs pour tresser Halimatou. Pendant que les doigts s'activaient dans ses cheveux, elle fredonnait des chants anciens. « Elle est belle, cette enfant !» murmura l'une. « Oui, dommage qu'elle parte. »« Chut, pas ici !» reprit une autre en baissant les yeux. Halimatou, assise, sentit son cœur se contracter. Elle savait, toute, mais personne ne disait rien. Ce soir-là, elle s'allongea dans sa chambre, bien habillée, sa lame de rasoir dissimulée sous son oreiller, et attendit. Les coassements des crapauds, les feuilles qui froissent sous le vent, tout lui paraissait plus intense, plus menaçant. Minuit approchait, et puis, ce bruit, un craquement, infime, mais bien réel. Elle ouvrit doucement les yeux. Une silhouette